Shadow ZU75 adalah kombinasi sempurna antara kesederhanaan dan gaya. Dan yang paling menarik, harganya di bawah 400.000. Dengan skema warna hitam dan putih yang terlihat sangat keren, desainnya yang simple bikin kamu lebih fokus, jadi ini pilihan yang pas untuk gaming atau kerja. Didesain dengan keycap ABS Double Shot Shine True, keyboard ini memberikan pengalaman mengetik yang mantap dan memuaskan. Keyboard ini juga punya tombol putar yang bikin kontrol volume dan fungsi lainnya jadi lebih mudah, menambah kenyamanan saat digunakan. Plus, dengan PCB yang hot swappable, kamu bisa ganti switch sesuai selera. Pencahayaan LED pelangi yang cerah bikin setup kamu makin menarik dengan efek cahaya yang dinamis. Koneksi wired yang dapat diandalkan membuatnya bisa dipakai di berbagai perangkat tanpa masalah. Jadi, ZU75 ini jadi pilihan yang praktis dan stylish untuk semua setup kamu.